Qırımtatar cemiyetiniñ umumiy merkezi Ankarada olıp, Türkiye boyunca 25 tane şeerinde onların bölügi ve 2 tane de temsilciligi, demek ki, 27 tane teşkilâtınen bu çalışmalarnı yürsetip başlay, medeniyetinen alâqalı, tilinen alâqalı er çeşit çalışmalarnı yapa. Lâkin bunıñnen de beraber onların bağları olğan vatanlarınen alâqalı da er şeyni de takip eteler ve takip etecekler de. Onlar bu künlerde vatanlarınıñ çoq zor bir imtiandan keçkenini bileler. O vaqıt onıñ içün de, o insanlar içün de bir şeyler yapmağa çalışalar. Onıñ içün de eñ müim meseleniñ özleriniñ coytulmaması kerekkenini, medeniyetiniñ coyulmaması kerek konusında bir fikir birliği içerisindeler ve bütün bu fikirde olğan qırımtatarları er keçken kün biraz daa sayısı arta bere. Daa evelden belki bir qaç insan toplaşıp başlasa, endi Qırımnen alâqalı tedbirlerde yüzlerce, biñlerce, bazen de on biñlerce insanlar toplaşıp Vatannen alâqalarını kesmegenlerini körseteler. Boztorğay degen ayvanında Cılğadam olur yuvası. Boztorğay degen ayvanında Cılğadam olur yuvası. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Arımız, arı. Ramazan güzel keçemi? Keçe, arı keçe. Şunlarnıñ altında körgen arı keçe. Hadi, epimiz içün hayırlı olsun. İşte, sayğılı seyirciler, añlağanıñız kibi, biz Ankaradan 36 kilometr mesafe keçtik ve endi Sarıbeyler ya da eski adı Lezgi köyündemiz. Biz Qırım'ı özlüyoruz, Qırım'ı benimsiyoruz. Qırım bayrağını asla inmesine müsaade etmeyeceğiz. Gönlümüzde yaşayanı orada da yaşatacağız diye bayrağını astıq çoq şükür. Vatan ayrı bir şey, burada bir köy qurmaq ayrı bir şey. Hepsine selam aytamız. Allah işlerini işlerini rast ketirsin. İnşallah Rus zulmünden yaqın zamanda qurtulurlar. Onların qurtuldıqları gün bayram olmamız, bizim de bayramımız olur. Oradaki bütün hemşerilerimize selam aytamız. Buradaki bütün köylerin selamlarını aytamız. Bol bol selam. Bizlerden, bizden selam aytamız hepsine. Çoluğuna, çocuğuna, qadınına, qızına hepsine selam aytamız bizler. En kısa zamanda inşallah bağımsızlık ve özgürlüğüne kavuşurlar. İnşallah. Uluslar arasında onurla yaşarlar. İnşallah. Amin, amin. İnşallah. Qırım halqınıñ eki dünyası da inşallah hayırlı olur. Müslüman olarak ölürler, Müslüman olarak yaşarlar. İnşallah onların dinlerine tabi olmazlar inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bizim analarımız, babalarımız Qırımdan kelme. Qırımdakılarğa köp-köp selâm deymiz. Onlarğa biz dualarımıznı etemiz, ölgenlerine, qalğanlarına. Er zaman Yasinlerni oquğanda hepsi ölmüşlerimizniñ, keçmişlerimizniñ hepsini aytamız. Onlarnıñ da canlarına tiysin. Hadi biz de Yozgatlıyız, buradan Yozgata tüm selamlar söylüyorum ben. Biz de Qırıma çoq selam söylüyoruz. Selam söyleriz. Qırıma selam. Sağ olun kelgeniñiz içün. Hadi. Hayırlı günler. yaşayan tüm soydaşlarımıza birlik, beraberlik, huzur, güven diliyorum. Buradan hepimiz de onların yanındayız. Bir an önce özgürlüğümüze kavuşuruz. Kırımızı, Kırım'da gene kendi bayrağımızı özgür bir şekilde dalgalandırırız. Sizinle beraberiz, sizin yanınızdayız. Kırım demek, biz demek, biz demek, Kırım demek. Qırımdaki vatandaşlarımızğa selamlar olsun. Allah onların işlerin, küçlerin rast ketirsin ya Rabbil Alem. Kırım'daki bugün bulunan işgal konumundan inşallah ileriki günlerde kurtulup hep birlikte Türkiye'deki Tatarlarla Kırım'daki Tatarlar birlik beraberlik içerisinde inşallah ileride Kırım Tatar Cumhuriyeti'nde kurarız. Selamlar. Ee, öncelikle Kırım'ı çok seviyorum. Çok da merak ediyorum görmeyi. Ee, oradaki büyüklerimize, kardeşlerimize, evlatlarımıza öncelikle Allah yardımcıları olsun. Ee, onlarla birlikteyiz çünkü bizim özümüz orası. Kırım öz vatanımız, onu özlüyoruz. İnşallah biz de öyle geliriz. Kop kop selam. Sen nişanda yok edin ay Hoş geldin toyga Sen nişanda yok edin ay Hoş geldin toyga Kazan kazan etası bay Soğanı yok mu? Kazan kazan etası bay Soğanı yok mu? Öz başına toy yasazay Tuğanı yok mu? Öz başına toy yasazay Tuğanı yok mu? Bostorgay degen hayvanın da cılgada bolur cıvası. Bostorgay degen hayvanın da cılgada bolur cıvası. Cavan çalsa selamı da o yani Baba, babaannem meni bala kendi anlataydı. Denizden keldik balam, on bir yaşındaydık biz uyaqtan kelgende, dey edi. Bizim bosağalarımız altından edi, tigiş, tikken yüzüklerimiz altından edi. Uyaqta episi qaldı, dep aytaydı bizge işte, bir şey ketiramadıq dep. Bir aftada keldik, dey edi. Atta anda ot çaqqanlar, otnı qatıp saqlasaq da saqladıq, dey edi. Annesalar saqlanlar, mında Türkiyede çaqtıq otnı, dey. Türkiyede tutaştırdıq, dey edi. Aha, otnı, dey edi. Qırımlarğa köp-köp köterilmez qadar selâm akedim. Selâm söyleñiz menden. Aleyküm selâm. Bu Ramazan gününde, mübarek günümüzde kalbimiz Kırım'daki soydaşlarımızla birlikte. Emin olun onlar orada yalnız değiller. Biz de buradan Türkiye'den, Türkiye'deki yaşayan soydaşlarımızla birlikte, kalbimiz Kırım'dakilerle birlikte. Biz de Eskişehir Kırım Derneği olarak şu anda Kırım'a göndermiş olduğumuz arkadaşlarımızla hem Karasupazar'da hem Akmescit'te oradaki soydaşlarımızla beraber iftar yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda iftar organizasyonlarımız düzenleniyor orada. İnşallah gelecek dönemde, gelecek hem kurbanda, daha sonraki Ramazanlarda daha büyük desteklerle orada olmayı çok arzu ediyoruz burada Eskişehir'deki yaşayan soydaşlarımızla beraber. Bizim yaşadığımız kültürü, yaşadığımız dili ve buna bağlı olarak kendi genç neslimize Kırım'la Türkiye arasındaki bağlantıyı, köprüyü kurabilmekle ilgili olarak bir görev üstleniyoruz. Kendimizi Kırım Tatarları olarak bu Kalıcıkaya köyüne yerleşmiş ve kendimizi burada Kırım e, Türkleri olarak tanıtmaya çalışmışız. Aynı zamanda her sene tebeşimizi ve iftar yemeklerimizi e, veriyoruz. Yani son iki senede Rusya'nın yaptığı baskıdan dolayı tebeşirlerimizi yapamıyoruz. İnim inim inlettiler bizi, işkenceyle yok ettiler bizi. Karadeniz'e attılar bizi, Kırılmadık, yıkılmadık, ayaktayız, görün bizi. Şükrüm, duymazlar bizi, Kızgın ateşe koysalar bizi, Sibirya'ya değil, ta Fizan'a sürseler bizi, Kırılmayacağız, yıkılmayacağız, ayakta görecekler bizi.